Khubanga bino bili bishakha ta, namanya ndi everywhere abandu buli sonda yosi yamanyile Reverend Watenga has crossed over to another sect of the church. Era nambasa mwamanyile bulayi muri khusabiti iyabirire iyawele nga tsinakhu kataru bamwawulile khushisawa she Busamaga, Busamaga Primary School, bamwawule nga bari nga bishop, bari mu World Wide Anglican. Era nga nakhubolela bakristayo ndi mumanye muri when they talk obanga bakanisha bari World Wide Anglican Church, it is not actually Anglican Church of Uganda. So bakristayo khubapilisa mukhaba mistake noba mwakoranisiwa mwambasa muri kanisa yosi Watenga atsilemo niye Church of Uganda tawe, yechindi busa ekanisa yelichindi busa ili ni babandu bawe nabo bakhola bibindu byawe munjeli yawe. Era khushibime niyelesa bike bime mukene khubabolele ne khukana khubabolela khuri kano ni Watenga ng'omwawule niye watsile nga omwawule umwene wakhalilewo khutya khulwewe. So fefe ikhulikho ni kumutawana ninaye era so khwamanitsa mubulabilisi ng'omulabilisi wembale weshinane khwakhubatsakakho ni khukunyana ni Reverend Watenga wele nga khuramba ninaye bulayi. Era abele chairman we babawule era abele niyo khushishilila khulushikho lwa Provincial Standing Committee lwe province, ate abele nga niye umusumba wefwe obusumba bwe bumbobi. Era abe khushambasa ni khumwa khumutswesa khumwekho bifo bibindi mubulabilisi khubanga ali senior clergy ne wakhalilewo watsile fe khwakhumwambilila ta khwamukangwekho natsye khubanga omwene wakhalilewo khutsya bulabilisi bwembale ibulikho ni kumutawana ta buli khuchenda bulayi. Era bulabilisi bwembale bulimo omulabilisi mutwela niye Right Reverend John Wilson Nanda oli khukanikhale mbawo omulabilisi ukundi bulabilisi bubamo ni balabilisi babili. So Watenga watsile watandishila ikanisa yawe khwakhumanya headquarters tsawe tsinaba wata nekene khumanye lwekhuba khwamanga nibatsile nafwe buli khulolelela khubone byosi bakhola ne bakristayo khubapilisa murame nga muli mubutwela khukhola chimilimo chefe chekanisa yefe ya Church of Uganda khuchikhole nga nikhukhikholatsya chile bulayi. Era sengala khusima ni bakristayo befe bulisi khutsile osi babele balayi nabela chimilimo fwe khuli khuramba bulayi fwe khuyongela mwawule wefe Watenga khumukanisa wela muli amwambekho khubanga niye watsile ngekanila. Era fwe khuloma khuli nakhuwulile burangisi ne wabone nga byasitole naye nga wibisile fwe khumwakanile lwekhuba forasi ngekanisa khubulila injili ye khukhwibisa ni khukhwiyashila. So nga wolile burangisi ne byamusitwelele nga wakobole fwe khukhamwiyashile khumukobo khulome khuri abe wakorana nenola wakobole nukobole nenga naye omwene wabona arisa atsile watwile bilayi fwe khulikho ninaye nikuna ikumutawana kositsana ta. Era nambasa abe wangatya Reverend Abednego Watenga mwamureba anabola ara alikho nikumutawana ni mulabilisi wembale nekhurusawo naye wakhalilewo ng'omundu khubona ari nambasa naye akana abekho ni bikhulu bikuretingirawo khakanisa khawe bari World Wide Anglican naye bamwa bari bishop wapa nayo khwakhumanya boundary lyewe tani babe umwene omwe. So abe nambasa ndi bakristayo shiba shikhabamalamo kamandi ta lwekhuba ili niyonywele khutsya ta babandu batsyatsa kamwe khubele ni Busoga khubeleyo nomuleyo bari Lugogo naye watsyanga naye washefu natsila naye bamwawula bamwa bari bishop nembuka yolele wabonanga byali khukhola byalobele wele wamuchenila wibisi era akobole watse wakwa mubicheli bya bishop webusoga wandasi Paulo Neyman, Paulo Neyman, Bishop of Busoga wakwa mubicheli wibisa and they received him. So fwe khukanisa bila era khubanga fwe khubele khukunyana naye ta nekhukana khubolera bale be fellowship yefe ya Renew nga nakhusima bale ba fellowship ya Renew khubanga nibo bawandishile ebaluwa nga baloma bari. Fwefwe Watenga watsile anga babele chairman wefwe wa fellowship ya Renewal ne watsile nga niye, so they disassociated themselves with him, niyo bamwirusilekho baba bara we watsile. Namanyile ndi fellowship ya Renewal ndi banalola leader wawe ukundi nabaranjilila abele na chairman wa House of Delegates nga bulabilizi babawule bakali iyo nga watsila ba creating opportunity iyo kundi. So khutsa khurobola another khunalanga babawule ndi barobolemo mutwela bawule naranjilila babawule. So fwefe nga bulabilizi khwakhutengasibwakho nabili, the diocese ya ili intact, butwela bwefe buliyo, chimilimo chili khuchenda bulayi. Mbawo ene bandu khukhwambasa bari manya bili biri bulabilizi bulikho shekedi tawe. So ngo omulabilizi nga nakhuwashwale nga bakristayo ndi khakhurambe chimilimo chefe nomale, era nga nikhubele khuramba nga mwamanya buri kanoni Watenga watsile nga niye ne chimilimo che bulabilizi chosi chili khutsa bulayi nga mbawo ni kumutawana kwosi tsana ne khumulombele naye satsile wela muyete lwekhubanga umwana wefe, wela muyete wela muhambe nola wabona ari wolera khundu wabona ari manya nakoranile, let him come back for us, we shall welcome him. They are not the same. So I want to really advise my Christians that, you know, when people go the way my brother has gone, they begin promising people heaven on earth. And I also want to warn my lay readers, our clergy in the diocese, they should be very careful, because they will begin promising heaven on earth, heaven on earth. Be very careful, you should not be deviated from our faith. So Christians, let's remain united. Let's continue preaching the gospel of our Lord Jesus Christ without fear and favor. And we know the truth will come out, because for now we even don't know the motive of our brother. But as we continue, the truth will be revealed. But we are praying for him. Yes, as a church, for us we are praying for our brother.